Değerli kuruluş ailemiz, Bizimle birlikte. Sezon boyunca verdiğiniz emekler için Dizimizi her hafta En çok izlenen, dizi kategorisiyle taşlandırdığınız için teşekkür ederiz. Birlikte en zor zamanları, En mutlu ve en hüzünlü anları paylaştık. Beraber ağlayıp beraber gülebildik. ve en önemlisi her çarşamba. tek yürek olabildik. Sizlerin desteğini her zaman hissettik ve takip ettik. Sezon boyunca yapmış olduğumuz röportajlarımızla Ne mutlu bize ki sizlerle hasbihal edebildik. Uzun yolculuğumuzun sonuna geldik. Tüm izleyicilerimiz ve sevenlerimizle birlikte Yeni sezonda tekrar kavuşmak dileğiyle. gönülden teşekkürler kuruluş ailesi. Sağlıcakla kalın.